Kiambote, kiambote kwa ana Ne Kongo, mwawukulu luninanga muna nza ya mvimba. Boa tarde a todo o povo angolano onde estiver neste momento. Boa tarde, povo angolano de Cabinda Cunene. Sempre no nosso programa, Ana Ne Kongo. Como sempre, a mesma pessoa que apresenta esse programa, Toyo Ne Kongo. Toyo Ne Kongo é o apresentador deste programa, como sempre, sempre foi e vai continuar a apresentar este programa. E unu, diambu tuvovela, diambu dia makini meto, diambu dia kikulu kieto, diambu yeluka, diambu nga vovela, diambu nga ilukamba, diambu die makinu tutwa vanga ditadidi, matadidi kikulu kieto. Mukonono, e mono, mawukulu kwaku ivovelanga mau. Lumbu mpe ilaka, ikala e konga. Kwaku ikwiza kuzivwanda, ikonga ama, kuna koko dininanga. E kuma kiaki, i fulu kiama, ilakilanga e mono. Nana ma ivovanga, ka lumona ko vo, lumona vo, ka mena masikila ko, kansi mawukulu ivovanga e mono, i makieleka. Mpangi ama Domingos Vetokele, kina lau ko. Mpangi ama Tabonta, ele kutu mbuta ama kinina. Kina lau ko. Manu Zakaria Mayala Dioko Pilula. Manu, mawukulu ivovanga. Ma ivanganga, kuna tete dioko, katule nkanda, katule mwanzi. I mambu ivanganga e mono. Akingudi zama, atwa vwanda kuna nzo Beau Jean. Beau Jean kuna Wood Green, lwaka ilwaka. Angudi zama kiavilakene, kiavilakene ku nzevo, wa mamenge na ena mau. Akututela. Se ngiza. E nleke Dani Ngenda. Okamba Beau Jean. E koko lwaka ilwaka. Mamenge na enanga mau. Makamba e kanda. Mpangi ama Godinho. Nleke ama Afonso Kifumu. Kwa mbuta ama Miguel Narciso kuna Luanda, mano, kiambote kiaku. E ndioyo nleke aku, Visi Kinima. Maître Djibril, kiambote kiaku. Mama Efini, ye toko diaku. Kiambote kieno Paulo, kivilakene ko. Nleke ama Kaila, e ndioyo musi vata, nleke, musi nzo. Irmão Bernardo Kifumu, kiambote kiaku. Vo kuwidi zina diaku ko, mbuta muntu, fwete vingila se ngiza. Mpangi ama Kingi Vako. Kivilakene ko. Emmanuel Manzambi na Bélgica, mpangi ama, kiambote kiaku. E mpangi oso we nkumbu, otuke ku nti okonda se ngudi, ku França, kikuvilakana ko. Nzevo musevo uninanga. Ye zina evaniki ngeye. Nwa nkatu. Ka mavitidi diaku wa nwa nkatu. Awe. Ampangi zama. E unu, diambu ivovela, ikulukamba vo, dia 6 de junho. E mindele e kwaku Mputu atuvene fulu. Kansi, luzaya diambu dimosi vo, andombe tuninanga. Nana tukalanga au kwaku, tuzingilanga kwaku Mputu. E mfunu amau kazeye wo ko. Au, muntu kaka kumbona vo, e ndio mpangi eto tukutuka yani. Kuidilanga, kuikwendanga, nana kazeye wo ko, kazolele mpe zaya ko. Yeto tukutuka yandi. Naleka, nasikama, namona vo mono lau ngininanga. Nana ivova kwa makieleka au, lau kaka kumbona ngininanga mono. Diambu di lutuku. E waka ku mono, kasivi kwani ko nzeye vo, watu wutuka. Yekala yesikila, yekala olaka, au kamona au ko. E ngindu akalanga zau, i ngindu zau. Ka diambu ko. Pasha Miliki Luleru, mambu tavovela mama kanda. Mpangi ame Kiala Kubila, olemvuka yayi lumbu kivovele zina diaku ko. Mpangi ame Firenze, kuna Irlande. Antonio Lusevikweno. Mpangi ame, vo kuwidi e zina diaku ko, ka disongele ko vo kuna diaka mpangi ame ko. Mono iwutuka ye nge, mpangi ame uninanga, mbuta muntu. Bona Kanka Matondo na France. Ena ndi nleke ame, ndiona nleke ame. Anikule Mapasi. E ndioyo, bisi kinima, nleke ame. Kunima ame eninanga. De Basho, Batremi, na Saint-Étienne. E ndiona nleke ame. Ampangi zame, e mono na mpova, makieleka ivovanga. Ndenda ta sakuba. Kansi, kivunanga mambu ko, maukulu ivovanga e mono, nzeye vo, nzeye mo. Vo kizeye mo ko, mbuta wizidi. Okala muna yoyo ntangu, yani bokele vo nleke, diadi diambu nzolele kukamba. Bosi vaika, ivova diodio diambu. Kansi, kilakanga ko vo ndwini malavu, ndakidi, ngizidi ngizi vova mo mambu kivanganga mo ko. E mono na mpova, disongele vo makieleka. Ntwisianga vo luzenga. Na mpova maluvunu. Dia 6, e luyalu lu kwaku Mputu akutuvanika fulu. Mu kutuvanika nenge moko. Diambu nzolele kamba ko nge mpangi eto, vo kiala kia nioka. Kuna France, e mpangi obwise mbundu. Ko ampangi aukulu enanga ku France, nga ambokela vo au diaka azola vo akala mu Konono. Nzolele kulukamba e unu. Ka luzolele ko vo lukala ku Konono, kansi ku Konono luninanga. Na lubaka e ntangu, lumbokila, tumokena, i tumasikidisa. Ampangi zame, e lumbu mona vo bakidi e ntangu, eto tulenda vanga kaka répétition, ke lumingu. Na mona vo bakidi e ntangu zolele kwiza ku Londres, ukambi, tuvingila, mpasi vo ke lumingu, okala muna répétition, kansi fwete kumbokila tumokena ntete. Ivanika e programa. E mindele, programa adiatisilanga e mambu. Lenda kala lumbu kiankaka vo awa vwidi nsi, sala vwidi mfunu, então, kiokio lumbu, ka tulendi vanga répétition ko. Kansi tuzeye vo, konso lumingu, tulenda vanga répétition. Nanga vo, awa vwidi nza, akala ye diambu kiokio lumbu, e kiokio lumbu ka tukala koko. Mambu tukulukamba, nzolele vo isikidisa. Ampangi zeto enanga ku França, nga ambokila vo diaka azolele vo akala muna diodio kula di Konono. Kansi diodio kula, ana ne Kongo tubokele diodio kula. Kansi sinzu twavanga, Tusonga vo kinkulu kieto kia Konono ka kifwa ko. E kuma nkosi, i nkosi kwani. Mwana nkosi, i nkosi. Ntekelo nkosi, i nkosi. E tumvulu nkosi mpe, i nkosi. Eto tukala ana, tukala atekelo, tukala tumvulu. Nkosi kinkulu tuninanga eto. Ampangi zeto, vo mu kwiza tuninanga ku França, kamba tukulukamba. Lukala lokubama, e kuma, ntangu tulwaka koko, eno mpe lukala yeto. Kuna tuvangila e salu, tufwete kala va kimosi. E kuma, eto, mu tunga tuninanga, ka tutwa vonda ko, ka tutwa vambana mpe ko. Vo tuvambele kanda, i dio diambu. E mono kivanganga dio ko, ka tuvanga mpe dio ko. Mbote okatuka, otusisa, kansi ovambule kanda, e diodio ka divangama ko. Diodio ntangu dilutidi kala. Tandu kieto, tandu kinkaka. E ndiona kwiza nginu vo kavambule kanda, tuvambana, vona tukumvonda, mbote kutu kafwa, eto tusala. Kansi ku kanda kakota ko. E diodio diambu, ku mundu dituka, kilendi kuluvuna ko. Ampangi zame, eto andombe tuninanga, e diodio diambu diekala kwandi lumbu kiantete, tumwene vo, e wowo kazola vanga mambu tutoka kamba ko, ka diambu ko. Kansi, twalevokele. Kansi ntangu ikwiza, afwete sowa e nkadilu e kuma. Salu twavanga, ka tuzolele mazowa, e kizowa ko. E mindele na luvanika e fulu, na luvanika e moko, lufwete landa ma twakulutela. E dina vo, ye mona vo, e kilumingu e zono, tukala koko. E wonga vita, avwanda. Nzolele lusongi diambu dimosi lumona vo. E diadi, ntangu tulweke koko. Ntangu tulweke koko. Ankaka asukinina, kansi wonga vita kavingidi ko. Amona vo ayatika. Nzolele lusonga vo tukala koko. Yayi lutwa mona, kuna sala nga tukala. Ankaka kani alwaka ko. Ka tuzolele vingila tumona vo tuyatika. E kwaku kuna sala tuninanga. Tukala koko. Ka vena ye diambu dia lunda diaka ko. E vava, mu vingila tuninanga vo ankaka alwaka. Kansi tumona vo. Eto tukilwakidi kala. Eto tukilwakidi kala. Mu kuna vingila tuninanga vo ankaka alwaka. Tumona vo tukiyantikila. Ntangu akwiza, eza wana vo eto tukiyantikidi kala. Kansi lumingu lutwa kwiza, se tukala tufwana, eto kulu koko, ka tuvingila diaka ko. E kilumingu, se tulusela awukulu na lwaka, ntangu tuyantika, tubaka awukulu kulusonga. E mono ntangu ngiele ku zulu, ngiele mokena mindele. Kibakidi diaka ntangu ko vo ye vanga yayi film. E kuma muni vanga kiaki e salu. Kansi, lumingu lutwa kwiza, se baka yoyo nkaka itwa konda, awukulu ntangu ezidi. E vava, lumona luninanga, e fu kia ndombe. Ampangi alweke kala, awu kani nga lwaka ko. Donc, e vava, ilusongele vo, ntangu tulweke koko, ankaka avitidi, awu nga avita, ayantikidi kwau. Mu kwiza nanga mosi, mosi, mosi. Mindele diaka, ezi kumbokele sa ngele mokene ya mpangi zame, ka tubaki diaka ntangu ye baka répétition ya ukulu ko. Kansi, ntangu tumanisi koko, tukwizi diaka ku nzo. Kwa ku nzo, alwaka diaka ale. E kwaku diaka, amwene vo continuação. E kwaku continuação. Kizeye ko vo kintini toko bakila. I una kwani. E kwaku nzo continuação lulemvuka. E kwaku continuação. Ntangu tulweke ku nzo. Ka tubaki diaka ntangu ko vo tuvanga ya ukulu. Kansi lumingu lutwa kwiza, se tuvanga filmagem ya ukulu. Ya ukulu ntangu tuyantika tii kuna tumanisila, mpasi vo lumona. Nzolele vo lumona vo tukala koko. E diambu divangama. E ndiona twamona, e ndio mpangi eto, musi Congo Brazzaville keninanga. Yandi ku província katukanga, wizidi. Que vocês estão a ver aí, ele é Bakongo de Congo Brazzaville. Ele saiu na província, ele chegou no sábado, só veio pra repetição. É. E ndio itwa bula e ngombo vava, mpangi eto. Musi Congo Brazzaville. Yandi ku província kakalanga. E ndiona unkaka vwidi mpu. Musi Damba keninanga. Mpangi eto. E vava, tukatukidi kala ku sala, tule kwizidi ku nzo tuta mokena. Awa mwene vo, e ngoma, kule dia bingoma fio. Au kulu tukala awe koko, kuna repetição. Kansi ankaka kalweki mu ntangu ko. Kansi lumingu lutwa kwiza, se tuvanga vídeo ya mvimba, lumona mpolo ze atu eninanga koko. Mpasi vo luzaya, enda mona e kanda, obokila, oyuvula. Lumona, ye mona vo ilumonisa. Tuvovele diambu di dia 6. Kadi kele diambu di nsaka ko, makieleka kele kulukamba. Lumingu lutwa kwiza, se tuvanga vídeo ya mvimba, mpasi vo lumona, au kulu eninanga koko. Ilenda monika e kanda, uzaya vo, kanda diama, kuna keninanga, lenda kumbokila, e mankaka se kalukamba. Ampangi eninanga kuna França, ka tuluvilakene ko, mu kula luninanga. Lumona. Bon. Zina diandi Séverin, musi mwana ne Kongo, i Kongo Brazzaville. Koko tuna mpangi eto Pedro. Yandi wane musi Damba yandi. Ndiona diaka mpangi eto. Wau twamona. I diadi kanda dia Ne Kongo. Eloko nini ebimisi ye, ba accompagnement ebimisi ye sikoyo, biloko ezali sikoyo ya sala. Yoyo. Omoni sikoyo papa. Mona bilenge. O, ana Ne Kongo. Un vrai net, mais par rapport à rep. Nyonso bobeti wana, ezali ya mboka. Inyanga. Tutumine landa, e dio diambu dia kiese. Ok. Ana Ne Kongo, lumwene. Bon. Ye mona vo ye lusonga, kizolo ko vo, yani mambu kaka twavova ma luvunu, eto ka tumwene mo ko. Ampangi zame. E mono, ma ivovanga, makieleka. E mono, na vova diambu, e dio diambu, vangama divangama. Nzolele vo luzaya, e mono mwana nkosi ngina. E mwana nkosi kalendi vaika ko vo keza vova ma luvunu. Eno ka luzeye mo ko, yandi wizi vuni maladi malau, vovele, ale. To diambu dilutidi. E mo mambu mono kivanganga mo ko. Na lumona vo mono mpaikidi, disongele vo diambu nginanga diau dikamba e kanda. I dina vo, mpangi zame, diankaka nzolele kulusonga, luzaya vo, e mono ma ivovanga, kina lau ko. Na vova diambu, e dio diambu difwete vangama. E mono, zina diame Kiamena. I nkumbu nga mpanika ku kanda diame. Ntangu ngiwutukidi mono, zina diame. E zozo zankaka lukatula, ze Kimputu, ze mindele, kansi nkumbu zina dia vata, Kimena. Wa kimenene, kimenene kaka. E mono ka nkamba ko vo e nge Kimena, nda vanga mambi. E mo mambu ka nkembe mo ko. Muna ntandu nga nsasu ke mono, akento. Vana vavwende kanda, vana vavwende ana yakala, ankento kalendi telama ko vo kabaka e mvovo. Kansi ye mona kiese vo e ndio ngudi eto, vana vafwididi e nkosi. E yoyo nkosi yo kele nukanga e nsudi. Avene mvovo kwa atu, yani ngudi nkento, winanga diaka vo nkosi yo nkento telamene, bakidi mvovo. Wa ntangu kabakidi mvovo, mu teta keninanga vo, e kinkulu kieto, ka tulendi dio katula ko, nana twavuni maladi malau. E diambu na dikala dimbote, eno twamona vo dio diambu lukatula. Kansi na dikala dimbote, kwika Kimena ya yandi. E kuma diambu dimbote dininanga. E dio diambu difwete vangama. Ka tulendi sisa ko vo diambu diluta, na dikala dimbote. E mono, ma ivanganga kuma dia kanda diame. Kivanga mambi ko. Maukulu ivanganga mono, mambote menina. E dina lumona vo mono na telama, e dio diambu diambote dininanga. Dia sikila dininanga, dia diambu dia luvunu ko. Nana lubundi nkisi lunete kindoki luzidi ntima mimbi. Kansi kwika Kimena ya, e kuma dio diambu dikieleka dininanga, dia sikila dininanga. Ka dina dia luvunu ko. E mono kwika Kimena ya, até divangama twamona vo, oh, ma kakele kutukamba makieleka. Lulanda ngudi eto. E wau tulumona vo atwa kwiza kisonga vo atu mbote inanga. Awu inanga ntima mimbi. Kansi e vava e ngudi eto bakidi mvovo, lulanda. Lulemvuka. Ani yena sambilange. Yabalile benzi. E uwa sambilanga. E diambu kunga ikimina vo. E ngeye mama sambilanga Nzambi, sambilanga mukele, tudi bundwe. Muna ntima, muna ya mambu. E ngeye mama longelanga nkangu, longelanga mukele, ka mudi bundwe. Mudi bundwe, wine muku. Muna ntima, Makulu tuvanganga. E ntima mu kalanga e diambu. E ntima yani lundanga e mambu. Muna ntima ina. Muna ye mambu e ntima. Ah, mais non, epa. Ampangi zame lulemvuka fioti. Ampangi zame lulemvuka, e kanda, e mono, muntu kanda ngininanga. E kanda diawu diafwete bokela, avanika e ngindu, akamba e ngindu inanga zau. Ka diambu kansi. Tuvutukila diaka, lutoma mona vo. Toma gwa, toma samuna. Ani ntima, ma pasteur mangani, mu toma longa yena. E zo nzungu tuta diandula unu kiaki vava fwidi. E nka yeto. E Mwanza Mbunga, e vakala, vakala la soseta. E muntu kwa inoji dwawo. Nzungu tuta diandula, ukulu kulu we. Ulinanga. Nkanda Nzambi pe kumena. Kansi, ena kuwidi kwaku kusangu vangala kwa. Kwaku, we wasimbanga e nkanda Nzambi afuluka e ntima miambi. Atu avwidi maladi malau ko, awinanga e nkundi Nzambi. Ntima miambi, afuluka e keto. Atu amona kama tika tutomi ko. Kiamena. Iyandi. Kiamena. E diodio, i diambu ngakala diadi ilukamba vo. Eno lutwa mona vo, e dio e mambu itwa vanga e mono, ka mavangami ko. Kansi, maukulu twa vanga e mono. Manu George Sandi. Kienga Kietuya. Manu Ngombo Masivi. Ma itwa vanga ka matsaka ko. Ye vovele mama matadidi ana Ango Star. Wau lumwene vo, e Tswama vaikidi, venga acoustique. Lumwene vo, Zinago, venga acoustique. Lumwene vo, Pasha, venga acoustique. Ambuta ze atu, ana Ne Kongo, divangamene. E Konono, divangamene. Associação Ana Ne Kongo ku Londres, mu vangama dininanga. Ambuta ze atu, ikulukamba vo, kanda diaukulu se avandike moko. E kuma, ntangu ifwene. Ka tuvutuka diaka manima ko. E ndiona kala ye ntima mbi, kazinga ko. Mambu itwa kulukamba, mambu akembe mono. Kwa kikaki, tuka kuna Kongo dia Ntotela. Kwa nkaki zeto, ezi kukamba vo ngeye ivanike nsamu. Ngeye ikamba e kanda kala va kimosi. E ntangu aku na ifwana, katukidi. E wasala, au diaka kamba tukwa kamba, si tusola muntu. Awazeye, e mono kini sola muntu. Nanga vo akamba. E ndiona mona vo ka divangami ko, kazinga ko. Ka mono kitoma vova. Kansi konso muntu e salu kiandi. Kadikila yana yandi. E yani mosi e kanda diani. Kansi na dilwaka vo ntangu divanga e diambu dia Zombo, dia kanda dieto, tufwete kala va kimosi. E ndiona manga kazinga ko. Ndiona ikala iketo kavanga mambi ka mpangi ani, kazinga ko. E mono mu vova ngininanga. Mu vova ngininanga, ka ngindu zame ko. Kansi e ngindu, kuna Kongo dia Ntotela dituka. Ezi kukamba vo mono itelama, ikamba e kanda. E mono, mu vanga kaka ngininanga e mambu akembe. Ampangi zame, si ekamba diaka e kanda, atelama, avandike moko. E kuma ntangu ifwene. E nkanda mivangamene kala. E conta bancária. Europa ya mvimba. Kadi kala diaka vo twikile nzimbu no. Mwakulu wina na kala e 5 sidi, na kala e 10 sidi. E zozo nzimbu, nzimbu ze nsambu ze yankaki zeto, zidiatisa maukulu twinanga zau e kwaku Mputu. E ndiona vanga e mambi, fwaka fwaka zinga ko. E ndiona dia e nzimbu kala, kabaka maladi malau, fwaka fwaka zinga ko. E mono mu kamba ngininanga. E mono mpovele kaka, mambu atumine vova. Na baka e diambu, kuvutuki ko mono ko, wiza kungiuvula. Kansi wenda kuna Kongo dia Ntotela, una babeki e rei, ungiuvula. E mankaka mono kizeye mo ko. Ilusididi e vídeo. E kuma maukulu itwa vanga, itwa vova e mono, ka mono ko. Nzeye vo ankaka twa zola vo des fois ka divangami ko, kansi kwika kemena ya, e kuma ma itwa vanga i makieleka. Kwau matuka, ka kwa mono ko. Eno lusimbanga e nkanda mia Nzambi, lumbu kie kuna nzo Nzambi. Utoko na kamba e atu vo yandi kalulandi ko. Yandi nzimbu ko twa vava. Yandi winanga e ulaka. Yandi winanga e dio diambu. Kansi, eno lufuluka ye ntima miambi. Lufuluka ye keto. Lutwa zola vo e kanda ka dikadi vamosi ko. Kansi, e o ambuta avita, avwidi ta sakuba. Au kulu ele. E ngangu. Avwidi kutusisila e ngangu. E kikulu mpe asisidi zo. E Mfumu Nzambi vo Nzambi Mpungu Tulendo, mu kuna bamulikinanga e mbundu zeto vo tutelama. Ampangi zame, na mona vo ambuta ezi dizi kukamba e diambu, kuvwezi ko, utelama. Mu dia kembe mono itelama, mu vanga nginanga e salu. Nzeye vo ayingi tuninanga, akamba e mambu. Kansi, ka luvunu ko, kuvuni maladi malau ko. Makulu twa vanga, ka zame ko, ze kanda. Sisa e sisa zo. Ngina ye atu tuinanga va kimosi, e mono na ngienda, au asala zau. Au diaka na enda, asisa. Tezi lwaka kuna ana. E ndiona kala e ntima mbi kazinga ko, se kaluta. Diodio i diambu ngakala diau dia kamba kanda dia Ne Kongo, vo kwika kemena, i zina nga mpanike mono, kuna se diambu ngute mono. Wotuka kuna Kongo Bangu. E se diame, kuna Damba, e ngudi ame, musi Kibokolo, ntekelo Soba Luvwalu. Yani otuka kuna vumu ke mena ye Kikonga. Otuka ye Soba Luvwalu ifwa disala. Fokwele, lutoma sala kanda dia ukulu. Baukulu, lumwene mo. Tchau, tchau.